Kipa umin tun lha hi, tuchung Pastor pa ahin, Board of Deacons ho deisahna jal a, keima lhinna jong ahipon, sihna thepna langa kisei ding hile, jingkah in hung kisei tan, anem nung pen kahin, hiche lai mun lo dingin jong, lhinna imacha kanei poi hinla, eingailu pau, Christa Jesu vanga, tuni lha a thua kihoulim thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, loupina Pathen ipeuvin ahi. Tun lha hin spiritual warfare thu isei diu, lhagao galdou ding dan thu isei diuvin, chomcha, ikihoulim diu ahin. Ipi jongle, lhagao galdou dinga hi, jan lha jong chun movie ve a chi jong nunga gollhang hin tin chule nu le pa te hi jongle tampi in igavet diuvin jong kagingcha in. Chule avelou hon jong, ave ho feedback ham, achom chom in ijah tei diuvin kagingcha in. Jan lha chu kaga seinom chu kin kave poi na. Ahivanga movie ham ipi ham khat video khat hi ivet le, koi ham khat kipanpi teitei vet. Koima ning en si lou chu na. Ahivanga chu kipang teitei chu. Movie khat ivet ahile, anunga nu na panpi ham, agollhang pa na panpi ham, khatvei vei le abet pa na panpi ham. Ipi ham khat, koi ham khat, a role play khu kipanpi teitei ji vet ta. Chule sports lampang hi jongle, football peh ve a nache ahile, koi ham khat, nanopna dan a panpi teitei ding chu. Neutral tah a, kun jou jongle, kho kasa poi ti ho khun football match hi a enjoy behseh lou hi na. Eiho hi sports kichep golseh ngaisang te jong ihiuvin, kichep golseh a hi kache teng ahile, khatvei vei le video chom chom jong ahung viral jin na. Nupi khat hin, hitia hi ball peh avet ahile, akihei le ama jong akihei hiti hin a-on leuvin. Akeng jong hitin agalam ji nalai in na, an peh ji nalai in. Kaseinom chu, World Cup lai hi henlang ahilou le mun chom chom hi jongle, football lunglut ho dingin, Spanish League ahilou le La Liga hi henlang, Champions League hi henlang, ahilou le India dinga ISL hi henlang, eiho lah a dinga, Manipur a hi henlang, mun chom chom hi jongle, khosunga sports hi jongle, ijao jiuvin, ithanom mama jiuvin ahi. Nom in lang da jongle chun koi ham khat langa hi kipang teitei ji ahi na. Ipanpi hon ahin lal teng le, ilungthim nom lou hi na. Ajat jat kisei hi na. Tulai dih dih hi, khangthah te lah a jong Messi toh Ronaldo fan ho hi na. Akina akikhen to jong um chu eiho lah a na. Ila ha. A fan fan in abol jiuvin, ale mun chom chom a jong nehkhom donkhom abol jiuvin. Abol khom teng ule Messi fans hon, Ronaldo fans ho aseise jiuvin. Ahile, Ronaldo fans hon mun khat a kimuto le Messi fans ho aseise jiuvin na. Ahinla Messi toh Ronaldo in nang koi le koi ham ti jong ihepha nai sai lou. Akina go, akivo go, akithat gam dih dih in, nasatah tah in ikihou jiuvin. WhatsApp group lah hi henlang, Facebook lah hi jongle, tulai khantou dungjuiyin, akina, akidou tampi um jiuvin ahi. Tekahna kahin seinom chu, nom in lang da jongle chun, lhagao gal hi nadou teitei ngai ahi ti kaseinom e. Inop ida umlou a gakijao ahi. Ajeh chu Christian kahi e nati ahile, inop ida a gal kidou teitei ahi ti kaseinom e. Ahinla hiche gal chu itobang gal ham? Ipi ti idou diu ham? Inop ida a kipang teitei ahi ahile, itobanga idou ngai ham ti hetchen ngai ahi. Amasapen a ivet diuvin, point masapen a kaseinom chu hile, lhagao galvon kivon ngai ding ahi. Na, galdou a iche ding ahi ahile, sepai pang ding ahilou le, galdou ding ahi ahile, kaseinom chu, Christa tu jingkah in, nahina kihetchen in na. Koi nahi ham, nahina kihetchen in tin tu jingkah in isei tauve. Jesu Christa a nahina dihtah, na identity dihtah nahet ding ahile, kaseinom hi, tujan a hi, identity hetah tah ho chu, koiman anoise theilou ahi. Alim le mel neocha hi jongle, ahina kihetchen ho, koiman anoise theilou ahi. Hijeh chun tujan in jong, lhagao lama jong chapang cha ihi maithei u, chule ihinkho jong, lhagao lama jong amol lep kon jong ihi maithei u. Ihinkho kichai kon jong hinam hita maithei ahi. Ahinla, lhagao gal idounauva hin, amasapen a hi lhagao galvon i kivon lou ahile kijou thei lou ahi. Ahile hiche von ho chu ipi ham, nahina nahetchen teng ahile tahsan a kivon ding ahi hiche gal chu, hiche galvon chu. Ajeh chu gal sat dinga i che teng ahile, ipi ham, i khut le von jong hi, i nop nop von kivon lou ahi na. Mi thana thei ding, kivenna thei ding, kidalna thei ding chu kivon teitei ji ahi. Ahinla, hiche hi akivon lou i tam jiuvin, hiche jeh hin ka lhu ta e, ka backslide e, ka nungchon e, ka nunglhu e ti jiu na hi, hiche ho jeh chu hung hi ji ahi e. Ephesi bung 6 chang 14 a pat in 17 chan hi. Kin hin sim phong inge kating i bonchauva dingin. Ephesi bung 6 chang 10 a pat in hin sim suh tange kho he. Achaina keijin Pakai a chule athahat a thilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingin Pathen galvon chengse kivon un. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihi pouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna ding le ijakai nabukip sohkei jouva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse kipan un. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin ding uvin. Chucheng chunga chun tahsan lumpan un. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun, chule huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao chemjam pan un. Pathen thu chu taona jouse le thumna tintang toh thon, aimati chanin lhagaovin tao jing un. Chule, hiche na ding chun, mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon, hiche chun kiging jing un. Chule keima dingin jong, paodohna ding dola, thuseidohna, eikipeh thei a, chutia chu kipana thupha thugil hi, hahkat tah a kaseiphonga, kahetsah theina dingin neitaokop jing un. Hiche a dinga chu thihkhauva kihenna lengpalai natonga kahi. Hiche a hi hahkat tah a kaseidoh, kasei theina dingin. Pathen in athu ahing jing, isimdoh nau le ngaidoh nau ibonchauva dingin ga tampi eisopi tauhen. Hiche Bible changa hi amasapen first point a ivet nom u chu ahile, lhagao galvon kivon ding ahi. Ahile hiche a isimdoh u, lhagao Pathen galvon pumpi hi ipi ti kivon diu ham, tahsan a ikivon diu ahi ti kasei nom e. Ahile tahsan a chu ipi ti kivon thei diu ham, iti ahile, amasapen a chu ipi sei am. Amasapen a, helmet of salvation ati na. Sochatna hiche lukhuh chu. Na, sochatna. Sochatna lukhuh chu ipi ti kikhuh diu ham. Ajeh chu mi khat hi tekahna bangin accident tahen lang, alu hi gari in tangjot tale na, tekahna in. Ama hi kimu thei louva ahile, ihet mi ahi louva ahile, aluchanga hi mi hi, akhut akeng kitan bong hen lang, gam choma kithot hen lang, koi a ham hol uvin kiti le, gam khat jong, country khat jong na, akum kum a boi ding ahi na, aching athem pen jong. Ajeh chu nakhut bou a koi nahi kihe thei lou ahi. Ikeng bou a jong kihe thei lou ahi. I-oi poh bou a jong kihe thei lou ahi. Hijeh a chu mihing nahina, nahina dihtah chu naluchanga kihe ahi. Hijeh a chu identification I card kisem jouse le passport size kiti a, iluchang hi, imai hi, akicheh lou ahi ahile, koiman accept abol kit lou ahi na. Aadhaar kikap ding hen lang ahilou le, adang dang hijongle, Aadhaar card kikap ding hijongle, imai hi akicheh teitei ngai. Ajeh chu mi khat nangma nahina a, koi nahi chu ilim le mel namai naluchanga hi kihe ahi jeh a chu sochatna. Chonse a, tonsot a thi ding sa chu huhhingna ichan teng ahile, namai namel chu mihon avet teng le, Jesu Christa huhhingna. Tonsot a huhhingna, hiche lukhuh chu. Hiche helmet chu nakikhuh jing ngai ahi. Ajeh chu sepai galdo ho hi vet ahile helmet, bulletproof helmet akikhuh tei jiu ahi na. Ajeh chu min, akap teng a le sniper choi hon, galdo hon ivet ahile, sniper gamla tahtah kap a khun aluchang akap nom dehset chu. Ijeh inem itile luchang akap teng ahile, thibai chu um ahi. Hijeh a chu, ikidoupiu Diabol hin John bung 10 chang 10na asei chu. Satan chu agu ding, asuse ding, athat dinga hung ahi. Hiche ikidoupiu Diabol chu tahsa le thisan hilou, van muna mutheilou lhagao gilou chun aphatseh a, koi kaval lhum dem tia keipi bah akai banga changpang jing 24/7 na. 24 hours sunga hi, koi kaval lhum thei dem tia 24 hours duty pang jing pa chun kot kihong am ti chu, jona thei mun ong am ti chu phatseh a vet ahi. Hijeh chun ama kidou theina dinga chu, hiche hi Christa ihinau, jingkah a isei, i identity, sochatna, i luchang pa chu, hiche helmet pa chu kikhuh jing ding ti ahi. Paul in Ephesi te koma, amaho phat laiya galhang ho kivon dan toh tekahna chu ana nei ahi ti kasei nom e. Ajeh chu Christa sepai hina dinga galsat dan het ding ahi. Ahinla, galsat dan von hoi penpen na kivon kit lou ahi ahile, kasei nom hi Christian hinkho a lhagao galdouna dinga hi von atamjo hina. Hiche laiya Paul in aseina hi kidalna ding ngen ngen hi chu. Atamjo hi. 90% hi kidalna ding chu. 100 lah a 90 hi kidalna ding ahi, kivenna ding. Ajeh chu helmet jong chu, helmet a hi mi kisep lih ngailou pi chu. Helmet a hi i gal nasatah tah ho hi ga kisep a min ajep lih lou pi chu. Eima kivenna ding, i luchang venna ding na. Ajeh chu nahina na identity dihtah chu hiche laiya um ahi. Ahile khuti hile Jesu Christa chu huhhingna inei teng ahi ahile hiche sochatna huhhinga kahitai. Thina gal jou kahitai. Chonset gal jou ga kahitai ti na identity chu na maiya na luchanga um ahi. Hiche jeh a chu i hetchen teitei u ngai ahi. Anina in ipi ti tam ti ahile chonphatna ompho ati kit ahi na. A breastplate of righteousness ati hi. Chonphatna, Eden hon a pat a mihing jouse chonse a hung kisim a, meidil a che dinga i um jing lai uva, Jesu Christa a kona huhhingna i chan keu hilouva, sochatna i nei keu hilouva, tua hi chonpha i kisim nau chu hiche ompho na. Breastplate of righteousness. Chonphatna ompho chu aphat seh le ki-ah jing ding ahi, kivon jing ding ahi ti vetsah kit e. Ajeh chu Rom bung 8 chang 1 in ipi ti sei am? Tuvangin koi hijongle Christa Jesu a um jouse chu themmona himhim khatcha um talou ahi ti chu na. Chonpha i kisim kit ta chu. Now therefore, ati na, there is no more condemnation to those who are in Christ Jesus our Lord, ati. Christa Jesu a um jouse chu themmona himhim khatcha um talou ahi ahile, hiche chonphatna ompho chu ki-ah jing ding ahi. Ajeh chu gilou pan phat seh le mi chonse nahi ati ti jeng got chu kasei nom hi. Hijeh a chu nahina, na identity na hetchen lou ahi ahile, galvon kivon dan jong chu na kivon thei kit lou ding ahi. Ajeh chu kei a ding ahipoi nati kit thei chu. Ahin Christa nungjui jouse i kivon teitei ding ahi Bible chang in asei. Athumna chu ipi ti am, thutah konggah ati na. Belt of truth ati kit ahi na. Hiche thutah konggah chu ipi seina ham? I tahsa tamjo hi, ajou in hiche lai chonphatna ompho hi, na heart, vohcha kitha teng le, nidang a pu le pa te in, thi tul ho a na sut teng le na, hiche lai alungchang hi, asut teng le, ahaina hiche, hupehna hi abei teng le, mi thi hi chu kasei nom hi. Hijeh chun, chonpha na kisim thei lou a, na kigel thei lou ahile na, Jesu Christa huhhingna, na chonsetna jouse kingaidam ahi, nati thei lou ahile, na kisan thei lou ahile, koima mitmo hipon tin nang le kei mitmo ding ahi na. Pathen jong mimo lou ding ahi, koima dang jong mimo lou ding ahi, nang le kei mitmo ding ahi. Hijeh a chu tahsan a kisan lut ngai ahi. Ajeh chu gilou pan, hiche lai hi na heart jong hi ana ha attack nom ding ahi na. Hiche chonphatna. Mi hon, ama chu hutia hi kikotona tampi ana um ji. Eiho lah a jong kikotona. I ngailut penpen ding jong i galmi a i kisim jina, i kihetthem louna ho, hiche ho jong chu hung hi ji ahi. Setna khat abol doh ahile kimel chih chih jing. Jesu Christa in chonpha asim ahile nang le kei chonset ngaidam thei koima i um lou chu. Jesu Christa bou in aman apeh ahi. Ama bou in angaidam kit ding ahi na. Eiho kah a kingaidamna pa kasei hilou ahi. Chonsetna, sochatna dinga, chonphalou chonpha kisimna ding chu Jesu Christa ahi. Hijeh chun, hiche chonphatna umpho chu, Christa vanga chonpha kahitai. Ajeh chu, adehset a, chonsetna hinkho hin mang jing hon, penthahna huhhingna anei tenga jongle, gal lah lah a adou lal pen hiche ho chu hung hi ji ahi. Ajeh chu, ama themna, natoh thilbol a, work-based salvation dan a, natoh a kona sochatna dan a agel ji jeh uva, igel ji jeh uva chu. Hinkho, michonse penpen, agilou penpen, ahung kisem tha ahile. Hichepa jong kavet vet le, lha thum khel jong dai ponte. Na. Ajeh chu, i umpho, chonphatna umpho, Jesu Christa vanga Calvary Cross a, thisan a kona sopthengna, ineina pau chu, ikivon jing ji lou chu. Hiche jeh a chu chonse a kisim jiu ahi na. Min ipi asei am, nahinkhoa ipi ti asei am, min ipi ti namu am ti hi, ha kiboipi pen ji ahi. Hiche chu hilou ding ahi. Pathen in nang itobanga nagel am ti chu poimo ahi. Ahinle hiche jeh a chu, let veisah le lhanga min ipi ti namu am. Miho vetton thei dinga hin chu panna bei ahi ti hi naisai lou ahi na. Pathen deilama hinkho man ding, anina a, jet le veisah le lhang, mi mu thei dinga jong, itahsanna pa chu, hindohpi, tohdohpi, gadohpi kit ngai ahi. Akhuti lou ahile, Jacob bung 2-na langa asei banga chu, James chapter 2 langa asei banga chu, tahsanna, anatoh bei chu thisa ahi ati kit ahi. Hiche jeh a chu, alang langa hung cheto ngai kit ahi ti chu kahin seinom ahi e. Abanin, thutah konggah chu ipi ti kigah diu ham. Hiche thutah konggah chu. Ele songkhol le tokah a gal ana manchah dan ho hi, galhang hon ana ven dan hi, atuh gah dan hi chu mai chu. Tuni ho von tabang a hi atuh gah dan hi kibang lou ahi na, galhang hon. Ajeh chu, hiche lang a noi lang toh chung lang atuh gah ding pa chu abona, avengbit ding hiche langa chonphatna umpho hihen lang, akeng lang hijongle atuh gah ding alaitah. Hiche laitah chu, kaseinom hi, apoi apoimo hiche langa meichang hen lang thalchang ho pohna ding na. Hiche ho, hiche thutah chu, konggah, akigah jing ngai ahi. Ele khutia le Christian hinkhoa, eiho hinkhoa, hiche tahsan a ipi ti kisan ding u ham. Ilungthim jong ikhel diu chu, ilungthim u hi. Ingaito nau, Jesu Christa huhhingpu le lengpa ikisan masang uva, ilungthim ingaitona ho chu, Rom bung 12 in asei kit chu. Nalungthim thahsem ding ati chu, lungthim hi Christa a ilungthim sah thahsem ding ati kit chu. Renew your mind ati kit chu, ilungchang hi ipi ti chu thahsem ding ham. Pathen thu toh nitin hinkhoa ina jah jing u, ina chepi jing ho chu akikal jouse chu ilungthim uva hi filter bol kit ngai ta chu. Hiche adihlou jouse chu ilungthim hi kicontrol sah ding hilouvin, ilungthim hi in thunun ngai chu. Ilungthim hi thunun jou ngai hi. Eiho lah a khamna thei a kibol jinga ahiloule, chonset bol jinga, habitual sin. Na. Habitual sin bol jing hon struggle bol pen chu ipi ham tile lungthim ahi. Lhagao gal dou teng ahile. Lungthim a hi gilou pan, gabol tang o, mi nang sanga bol tampi um chula. Ipi bola nang bou bou nabol nom ham. Ajeh chu, hiche lunggel ngaitona ho hi Pathen thu a lungchin a nakoi tengle, nangaitona ho chu adih adihlou pa chu hiche lai chu lhekhen ji ngai ahi. Sepchil ji ngai ahi. In sepchil tengle kasei. Thutah konggah pa chu kaseina ahi na. Sepchil ji ngai ahi ti kasei nom. Pathen thu toh kitoh hinam, kei deidei a kache ding ham, ahiloule Pathen in adeilou ahile tabanga hinkho kaman ding ham ti hi, tepte jing ngai ahi, try bol jing ngai ahi, vetchil jing ngai ahi, sepchil jing ngai ahi ti hi, avela kahin seidoh nom hintin. Chule abana hi, ipi ti sei am, The feet of the gospel ati na. Feet of the gospel ati ahile, kipana thupha, Pathen a kona chamna thupha, pole ding keng ati hi na. Hiche keng, ahile khuti ahile hiche keng jong chu kipana thupha pole ding, mi gaseisetna keng ding ati lou ahi. Na. Mi thil gaguhna ding ati lou ahi. Chonset gabolna dinga kalsong jing ding tina hilou ahi. Chule, ju le sa khamna thei gabolna dinga ti, ati lou ahi. Chule, insunga dammona veisetna inei teng uva le, maibi maiba koma galhaina ding keng ati lou ahi. Ajeh chu, ihinau ikihet lou phat uvin, lhagao galdouna ahin, chomcha khat kasei nom in, hiche lai hin. Lhagao gal idouna uva hin. Mi houbung sung gamsung mun chom chom Pathen in eisolna mun hon, lhasam tah hijongle, Kakalsong jingin, kamudoh hi ipi ham tia ahile, insunga maibi, maiba, doichoi ho, thinglhang lou sem ho, phun kisam ho, khutlam ve ho, hiche ho tobang mitphel doi, hiche choi ho hina kaseinom hi, ihoubung sunga kichat talou pi. Kaseinom. Ajeh chu igamsung u aboh dan, anet dan hi kaseinom ahi. Hiche hi tuchung mundang jong seipong kating, ihoubung sunga tuchung teenage camp a jong na kaseinom hi. Nu le pa koi pen atuma kasei umlou hi. Mun chom chom tampi kachena a jong hi, Jantra iti ho na, Meitei hon, Pangal hon asem ho, Meitei maibi maiban asem ho. Konga ngonga kioloi toh, thutah konga kiga sanga chu maibi maiba Jantra konga kiga gam ahitai na. Mi mulou dinga. Ibana kiga loi toh, kenga loi toh. Ajeh chu, imu theilou ma hijongle, Pathen lhacha ho koma solsangin hiche laiya chun iman gang uvin, idammo be chehna ding uvin sum iga pe kit uvin, iki uvin, ahinla hiche chun ivengdoh ji pouve. Ahile, thil ham khat amana, ipi ham khat ati teng ahile, taona manglouva, hingjing Pathen ima jouse, hepa ima jouse, boltheipa dohpa, doh sangin, ipi ibol kit tauvam. Maibi maiba ham khutlam ve ho, koi ham ti hetdoh angai e. Dammona jen theilou, medical doctor hon test abol bol jeng abona, negative hi jeng a natna kimandoh lou. Ahijongle, insung mi khat chu adammo teng ahile, achaina le, maibi maiba kom kakilhai kit ta. Tampi kahet um kasei hi o, kahet lou kasei lou hi. Kamuchen mama kasei hi e, ka phone a jong ha lim tampi kalah um e. A Jantra ho kahet keh nalai hi, kavet hi sunga ipi ipi um ham na. Tampi, lim hi tampi kakoi chu. Amin kisun vang hilou pi, koima lim toh kakap tha lou pi, ajeh chu mi privacy na, respect kabolpi. Tampi, asunga hi Jantra man, asunga hi thu kijih loi. Net tabanga kihen loi. Kaseinom hi, asuhset dan kaseinom, lhagao galdou thu spiritual warfare ahi jeh a kasei got e. Kaseinom hi, ibol u chu ipi ham ati ahile, hingjing ka Pathen in, kahou jing Pathen, kanu kapa nung ana hou, hatchungnung Pathen ahi itiu, damna Pathen ahi, galjona Pathen ahi, ima jouse he, mun jouse a um e ti ka Pathen uvin, imacha bol thei tapon, kacha kanao dammona ahin, katu kacha dammona, kaji dammona, koi pen ham kahepoi, adammona ahin, kadam jou tapoi, hijeh chun, maibi maiba, nangin, katahsa hihen lang, kalungthim hihen lang, kahina jouse hi nangin nalo lo lo tan tia, naga kipehdoh hi chu, kaseinom hi. Nakama nasei lou hijongle, hiche chu ibol u hi ti kaseinom hi. Itahsa, ilungthim, ilhagao chu, thuneina napeh ahile, agilou pa in, Satan in, keipi bahkai banga, vallhum dinga changpang jing pa chun, hiche maibi maiba, khutlam ve ho, doichoi ho hi, Satan a dinga, a evangelist ahi ti kaseinom. Ama manchah ho koma nache ahile, Pathen in alim le mel a nasem a, loupi tah a nasemna jouse chu, na identity jouse chu aguh got ahi. Asuse ding, agu ding, athat dinga hung pa chu kipah ahi chu, khut abeh ahi chu. Ahile nang le kei in itahsan kit chu ipi ham tile kadam ding ahi ti itahsan kit chu. Ahi e, chomchat vang damnan nate. Lha ni ham, lha thum ham, lha nga ham, kum khat ham damnan nate. Hiche jou phat tengle hiche sanga boi cheh khat mun khat hung kit tave te. Ajeh chu phun kisam ho, thu le la asei ho, thu a Pathen a kona hilou, lhagao gilou ho thaneina amanchah u hi. Hiche amanchahna kona chu nasunga mu theilouva nahen chu kaseinom hi. Amaho dinga sumphung nahi ti haimil hih in ne. Adukan nahi ti haimil hih ta. Nachena jouse a, tulai khang, khantouna dungjuiya, GPS a track kibol tabang banga, nachena jouse a, hoilai che tam ti chan amu thei chu. Ajeh chu houin chan Pathen houin theng jong ja talouva, hiche ho puma chu nakikhop teng ahile, houbung sunga jong lut lut jeng hi chu, hiche maibi maiba pa chu, nang le kei jeh a chu. I houbung sunga kichat talou pi. Akichat talou pi lungthengsel a kasei hi. Ajeh chu khatvei hi, lhagao gilou engse khat akiphongin, akiphonna a asei chu ipi ham ti ahile. Hiche maiba pa hin, na Pathen, na pastor ho, na lhacha ho jong kakicha poi tina. Kakicha poi ati chu. Hangsan tah a sei ngam hi, ijeh inem iti ahile, i insung u, i tahsa u, i lungthim lhagao a houbung sunga hi, agilou pa toh golcha gapang hi tam hi chu. Agilou pa langa gapang tam hi ajou a kasei banga, koiham khat langa napan lou le, nanopna dan a napan teitei hi. Pathen langa dinga napan lou a, Pathen thutah chu nadinpi lou le, nanopna dan a agilou pa nahi ti vang haimil hih in ti kasei nom e. Akeh khat kipang thei lou ahi. Keh khat meidil a jong ikeng um thei lou, akeh khat vangam a jong um thei lou tabang banga chu, khatvei vel a chomkhat hi Pathen a. Chomkhat khat Satan a, hiche iha bol u chu i gamsung uva, i houbung sung uva. Lum le lum lou, vot le vot lou. Pathen hi kiselna a mang jong hi tam a tam a chu. Hiche ho lah a chu Pathen in ipi ti natoh thei ding Pathen lhagao vin. Sodom le Gomorrah toh iha kikheh nau jong tam ponte kati ahi lungthim sel a. Ajeh chu Pathen in danthu 10, Mosi danthu 10, Ten Commandment a chu, kei tilou Pathen dang nanei lou ding ahi ti pa ho, napalkeh hi chu, ipalkeh u hi chu. Ajeh chu Pathen sanga hiche maibi maiba ho, natahsan a itahsan teng ule. Kasei nom chu, i insung uva Christian insung hijongle, apengthah huhhingna dihtah nei ho vang, imacha lo thei lou pi mo hon jong. Pathen loupina dinga kasei nom e. Hinla nacha nanao na insunga apengthah lou, chonsetna bol jing ho vang, amaho chunga hung kichem kit ji chu. Ajeh chu sumphung chu kasei nom e. Navale le ahile, agilou pan hiche maibi maiba ho hi, apha um e tiu chu na. Hilou ha. Isei jiu chu. Ahile maibi maiba pa chun kei hin mi setna ding kabol khapoi tia chu jouse chu tahsan a, dinpi ngam jong i um kit u chu ho lah a jong. Ama hi thilpha ngen ngen abol ahi, ati kit chu. Hiche chu sapte jan hi lah khat chun, testimony khat, nidanga maibi a napang, hiche England gam a hi o. UK a witch doctor ati na, witchcraft. Hiche nu hin, pengthah chu, apengthah jou a asei hi na. Hiche witchcraft ti, black magic iti, white magic jong um e ti chu, red magic jong um e ti chu, hiche nu hin a testimony asei o. Hiche nu hin asei banga hi, kasei nom hi, eihon, atheng le atheng lou, apha le aphalou iti ji ho hi. Eiho lah a jong pu le pa ten asei jin, hiche lai a te hi, hiche gam a te hi, apha te ahi, aphalou te ahi, ti tampi sei u na. Iga kiloipi khah u ham, kahepoi na, ichan gei a hetgilna nei u ham, ken vang chu, Pathen a lou jouse chu apha in kakoi khapoi. Ajeh chu, mu theilou a nahen a, chomkhat damna napeh ahi, ahinla, aboi mama chu, hiche hin, hiche maibi maiba hon abol kasei nom pen chu, kahin sei ding ahi, ajeh kahin sei ding chu. Chomkhat vang damna nate, nadam pai lou ding. Chule houin jong kaina nate, Bible jong simna nate, taona jong mangna nate, napengthah sah hi ve ta. Ajeh chu nangin nalhagao nakijoh doh tabang chu. Indirect a. Pathen lhagao in nasatah a na atoh a, akisuchim lou ahile, galjon um thei behseh lou chu. Kidang tah chu. Hiche tabang kache jing ho khun, kahin haboipi chu, kaha boipi jeh a kasei chu. Taona jong kiman thei hi ve ta. Alungthim jong mumal hi ve ta. Chomkhat taona mang intin chomkhat jou phat teng le, ipi asei ham jong het ji talou pi. Aphatchom poi tia nga tampi kahet chu taona man teng ahile. Taona min ensin popo le hung kicha ta ve ta. Imu theilou. Kicha cha jeng, dip lhalha jeng. Ajeh bei a kicha, jan teng le imu theilou. Hiche ho tabang hi ha hi nom ji chu, lhagao gilouna toh. Lhagao gilouna toh. Maibi maiba hintin, chule kau hintin, gam a hintin, hoilai hijongle, maibi maiba hin thilha sanga hijongle, hiche ho hi Satan a dinga pang jing ahiuve, a evangelist ahi ti kasei nom kit e. I gamsung uva jong lamdang tahtah thil tampi um in hijongle, kaha seinom behseh pon. Ahinla, kaseinom vang chu, kaseinom kit khat chu ipi ham tile, chonsetna, habitual sin. Chonsetna, itobang chonsetna hijongle, nabol jing ahile Satan a dinga kot nahon ahi ti vang haimil hih in. Pengthah sa hih inlang, hi hih jongle chun, kot nahon ahi ti vang haimil hih in. Mi pengthah sa hijongle chun, chonsetna naman man jeng ahile, gilou pa chu, hung lut o, hung lut o, tia nakou lut tho kit chu. Hiteng chu lam hon mun anei kit ti chu kasei nom hi. Nahuhhingna, ihuhhingna mang inte kati hilou pi. Amang e, amang poi ti topic hilou ahi. Isei nom hi. Hinla nakikou a la hung teitei ding ahi. Kou lou a jong phatseh a chang pang ahi ti vang haimil kit pou te. Hijeh chun igamsung uva hin Pathen thu hi kahe mama e ti jiuvin hinla, ihet u ham tile lhagao gal dou ji helou kitam chu. Lhagao gal dou ji helou kitam ahi. Kum tampi Jesu nung kajui tai ti vang uva. Khatvei vei le lhagao gilou engse Nazareth Jesu min in pot in atile, hichepa hin ipi seina ham? Bible isim lou ham kahet lou hina. I Bible isim lou ham? I Bible ihet lou a le na Bible nang nasim hi ve ta, nangin nasim a, nalungsim a, chinpha nakoi a, nahindohpi u ngai ahi. Bible in mi asim e ti kahet kha lou hina, eiman sim ngai. Isim teng le aman eikhel kit ding. In sim ding, taona man ding, aman eikhel ding hina. Idihlouna jouse chu, idihlouna jouse, hiche chemjam hemto chemjam sanga hemjo. Hebrew bung 4 chang 12 na sei chu. Pathen thu hing jing, aphatseh le natong jing. Hemto chemjam sanga hemjo. Mihing gu le chang, akiguijopna jouse, alhin chan gei sunpai thei. Ilungthim ingaitona jouse, sunpai thei. Hiche Pathen thu hing chun, nasim teng le nang nakhel ngai ahi ti kasei nom. Hiche chu lhagao galvon nakivon theina dinga, nadihlouna jouse, hiche Pathen thu chun nasuhdih, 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 nasuhdih jeng ngai. Hiche keu chu hilouva, na lhagao hinkhoa jong tunia kahin sei nom hi, hiche ajou a kahin sei maibi maiba lhagao gilou natoh ho hi, kasei nom kit chu hile, huhhingna apha penpen chu hiche tobang insung uva um ahi ahile, aum kha ta jongle, bol hih uvin jong kati thei poi, ina bol chai u hita ahile. Ahin itobang in dammo jongle chun, Christian kahi e tia Jesu nung kajui e nati le, nadamna dingin hiche Bible neipa, ajihpa, ahing jing, akhang akhang a kikhel ti neilou. Hebrew bung 13 chang 8 na kisun, Jesu Christa jan hi tunia tonsot a kikhel lou pa vang tahsan in ne ti kasei nom e. Nacha nanao hen lang koi hijongle, Jesu Christa tahsan na nadin detpi a athi jongle, navangpha nalai ding chu. Ajeh chu hinkho hi, itobang in kangailui kiti hijongle, eiho lah a hi ipi sei kit tauvam. Lhagao thu ahin, ajen ding chu hiche ho tobang lhagao, hiche ho tobang mama koma kijen lou le, kabil a tampi kajah kasei chu. Eiho lah a hin nu le pa, ijat ham khat hi, Satan a dinga, leidoh pi a pang tampi kim ve ta. Ei, kanaopau, kachapau, hilai koma chun kaga sol in adam tai. Nangho jong gache o, che teitei o, che teitei o. Ache nom lou jongle, che teitei dinga batsuh a gasu jong kitam kit e. Gache teitei o, kasei nom hi, Pathen a dinga pang vang nahi lou pi. Kangailu e tin gel jongle chun nangailut hilou pi. Nahet them lou jeh a nabol ahi ti kasei nom. Hinla tujan hi, ilhagao lungthim hi, ilungmit u, lhagao mit hi hadoh sah ute ti kasei nom e. Satan in jong anom nom a jo chan a natoh go hi, ni nunung lam hitei dingin kagingcha tai, lungthim sel in. Itih le Jesu Christa hung nung hung ding ham vang kahepoi. Hijongle, Satan nung hi kino mama hita dingin kagingchai. Hijeh hin, anatoh thilbol dan jong hi, ani simseh in, lhagao gal, jingkah katho jongle kadouvin, sun hihen lang jan hijongle kachena, lampi a gari katou jongle, lungthim a lhagao a taona kaman jing e. Jet le vei sah le lhang a lhagao gilou engsin natoh teng jongle, Pathen in hetna eipeh ji hi. Itobang lhagao boh ham ti jong hetna eipeh ji e, aloupina dingin. Ijeh inem itile, gal kidoupeh jing ahi, koi hijongle, het kha hen lang hetlou hijongle. Ajeh chu, lhagao gal dou dan hi, nahet lou ahile, na lhagao hinkho, ahing nahim, athi nahim ti jong hethei hi ve ti chu. Lum le lum lou, vot le vot lou, tahsa lam jeng seh lungthim in hichun ageldoh thei bou a chu lam najot ding ahi. Lhagao thu kiti mong mong chu ihet them thei ji lou ahi, hola hi, akhoh akhoh ahi. Ipi jongle, abana hi, ipi sei em. Shield of faith ati chu na. Tahsanna, ipi ti ai, Bible chang uva chu. Hiche shield of faith hi, Ephesi bung 6 chang 14 na a chun asei kit in, 14 na a hi. Tahsan lum pan un ati chu. Chang 17 joh hi. Tahsan lum ati hi na. Hiche. Shield of faith. Tahsanna lum ati chu. Tua kan seidoh nom hi, ichan i seidoh tauvam. Hiche hi. Helmet of salvation. Breastplate of righteousness na. Abana hi belt of truth. Feet of the gospel. Shield of faith ati kit hi na. Ahile hiche jouse hi, hiche changse a hi galmite kithat thei am? Kithat thei lou ahi, kivenna ding ngen chang kasei nom e, 90% kivenna ding ahi ti kasei nom e. Na, Paul in Ephesi te koma ana hilna hi, 90% kiven ngai ahi, chihthei ngai ahi ti chu, hiche a kona jong mudoh thei ahi, hasei ngai louva. Tahsanna vanga shield of faith ka nan ti teng le, galmiten thal ahin kap teng le, tahsan vanga na kidal ding ahi. Na kidalna chu ipi hi ngai am, Pathen thutah ahi ngai. Na, Pathen thutah chu, kasei nom hiche jouse chu, tahsan vanga Jesu Christa nungjuite ahiu chu. Tahsan vanga Christa Jesu vanga sohcha ahiuve le, tahsanna, hiche kidalna ding lumpa chu ha poimo dehset ahi ti kasei nom e. Ahin kap teng le, hitia hi kivenna ding, kivenna ding, daldohna ding, daldohna ding, daldohna ding ngen ngen hi kit ahi. Hiche chu tahsanna. Christian hinkhoa tahsan apoimo dan chu hiche ho chu kimu be kit ahi. Ajeh chu tahsanna hi Hebrew bung 11 chang 6 in ipi ti sei kit am? Without faith, it is impossible to please God, ati. Tahsanna pang louvin, ahilou le jao louvin, koimacha in Pathen lunglhaina aboldoh thei poi. And those who come to him must believe that God exists, ati. Koi hijongle Pakai kom nai a chun, ama chu aum mong e, ti tahsan henlang lungseina nei da hen, koi tabang Pathen ham. Genesis bung 1 a pat a Revelation kichai channa, hiche thil loupi tahtah abol, hiche Pathen chu aumin, ahing jingin, na atong jingin, akikhel ngai poi, asei ho hi apetchah in atong tei e ti, hiche tahsan chu, hiche Pathen chu tahsan in chen. Cross a chu damna um ahi, chonset sop theina um ahi, Jesu Christa, hiche chu tahsan jing hen tina ahi, themkhat kaga hil chen ahi. Part C na chu ipi asei am? For he rewards those who earnestly seek him, ati kit e. Koi hijongle, ngaicha tuntuna, dangchah tah a hol a chu, aman, thum a chu, ape tei e ti kit ahi na. Adonbut tei e ti hi. Ahile tahsanna pang louva Pathen lunglhaisah thei lou ahi ahile. Eiho hi tahsan chate kiti kit u ahi na. Ahinla damna dinga chu Pathen kitahsan kit lou chu. Maibi maiba joh chu kitahsan kit ve ta na. Akhoh dan dan hi. I tahsan hi dih ji lou katina pa hi, Jesu Christa hi, hingjing Pathen hi kitahsan ngam ji lou chu. Taonei mana hijongle eiho lah a hi, ka struggle mama in kin, hahsa kasah mama khat chu ipi ham tile eiho lah a kit ahi. Tahsan chate, tahsan chate tiuvin, mi tampi hi, taonei manpi a, tao le hin Jesu Christan Pathen in nadamsah dem, tia taonei manpi tengle, henge ti ve ta. Aphat apha chu na. Ahivanga chu taonei man chai chai le adammo chu ve in. Ga kivel hai nati le nom hi ve ta. Ipi jeh a nom lou ham? I ol in hung dam na ve ta. Kasei nom chu, nadammo na chu na it ham? Tahsan in kivel ha tang u. Nang damna di chu, kei damna di chu. Hilou ham? Ajeh chu Bible in asei chu le, natahsan in nadamsah ahi ti ahile, kei tahsanna jong aman thei, nang tahsanna jong aman thei, insung mite tahsanna jong aman thei. Bible chang hi gospel sese sim ahile Jesu Christan a ministry khel a hi, hiche sanga ministry sempha thei di koima umlou pi. Hinla Jesu Christan vang tahsanna ha man ahi ti kasei nom e. Kum 38, Bethsaida twikol pam a dammo pa chu ipi sei am, alangthi pa chu. Nadam nom am ti chu. Angol toh kilou chu na Pakai Jesu Christa hi. Kum 38 dammo chu Bethsaida twikol pam a chu ama la dam nom ahi ti hetsa chu, ga gel dinga chu. Ahile ipi jeh a chu nadam nom am ati chu. Do you want to get well ati, do you want to be healed ati hi na. Nadam nom am? Ajeh chu, kum 38 um ahi tah le, loi le pai tampi anei ding tah chu kum 38 um ahile. Adam nom, loi pha, gol pha tampi anei ding tah chu. Nom asah jo mai thei tai na. Hijeh chun Pakai Jesu Christan alungsung, alungchang amu jeh a chu, nadam nom mong mong hinam, ati le, henge, ati chu. Nadam tai thou in ati kha lou pi chu. Nalupna, thoudoh in lang, nalupna kipoh in lang, lam jot tan ati hi. Pakai, angol thim ni hiam kum 38 hichai kilum ta a. Ati lou chu. Hilou ham? Pakai hapta kit le dam nange. Hung ol damdam na ve ta ati am? Bible hi phatea isim le lunglut um mama hi na. Interesting mama hi. Na tahsan in na damsah ahi tile, atahsan a chu kipatdoh vengvung a, lam ajot ahile, navang na asah chu Bible in seina ol ol in na. Hitichun, akiji lele tabang hiding ahin, hitichun adam tai ti chu kasei nom. Ahile, huti hi ahile, tuni lha hi, lhagao gal idou nauva hin, Satan in vang, nadam ding, idam ding u nomlou ahi ti jong kasei nom e. Ajeh chu, Isaiah bung 53 isim ahile, Pakai Jesu Christa, cross a hung thi ding, vannoi huhhing ding le inatna jouseu, lunggimna jouseu, ilhahsamna jouseu, ithohgimna jouseu, ichonsetna jouseu, atahsa phetah in apoh e, akijepna maha chun atahsan jouse dingin damna ahi ati chu, Matthew bung 26, 27, 28 a hung guilhung ahi. Kasei nom hi, lhagao huhhingna ding bou a Jesu Christa hung hipoi ti kasei nom e. Natahsa adam ding jong nom ahi. Ilungthim u adam ding jong nom ahi. Pakai Jesu Christa in. Emotional life adam ding jong nom ahi. Mental health, lunggel ngaitona adam ding jong nom ahi. Hiche ho dinga chu aman apeh ahi ti kasei nom ahi. Ahi e, sochatna ding jong apoimo pen ahi lhagao a. Ajeh chu tonsot hinna. Hiche Jesu Christa nang le kei hol a hungna ahin. Idam ding jong anop jeh a chu. Jesu Christa kum 3 val a ministry a chu achena jouse a mi asuhdamna lou umlou pi chu. Um soh kei ahi. Vei tampi study kabol jeh a kahin sei ahi o. Kamo sei sei hilou ahi. Achena jouse a Jesu Christan sermon teaching abol laitah a jong, Capernaum a in a um laitah a, inting ahin phet lhah laitah a, ipi sei ham, athu hil laitah chu. Sermon abol laitah, teaching abol laitah a jong, adamlou hung kikhai lhah a la suhdam chu kasei nom. Kasei nom hi, houbung sunga, hiche ho tabang healing henlang deliverance jong hi overlook iha bol val tauve. Iha pam hindoh tauvin, Pathen a kona hilou dan in iha gel tauve. Hiche jeh a hi gilou pan kichepna tampi inei u ahi ti kasei nom e. Hiche ho tabang igel tah jeh uva chu, maibi maiba kom che hiche ho kasei nom. Koima ngoh ding ahipoi. Pakai lhacha ho henlang, tahsan chate in, na authority, Pathen in napeh pa, lhagao a, Jesu Christa lhagao le, Lhagao Theng nasunga chengpa namanchah lou, imanchah lou jeh a, hilama chu che hi koima oimo hih. Ajeh chu ibol ding ibol talou jeh uva che u ahi ti kasei nom e. Hijeh chun huhhingna ding jong ahahsa mama tan, avel avel a taona kiman a lhagao gal kidoupi pi jeng ahi, amaho khel a, Pathen loupina dinga. Khatvei vei le, hiche pa khu satanic leader hinte kitina jong kaja in, Pakai min in kangaidam e. Chule, hiche pa hi Pathen a kon hiponte, ti jong kaja jingin, seisetna ding jong akivat pon, chotphana ding jong akivat pon, ahinla, nikho khat tengle, van gam a Pathen in itobanga kipaman eipeh ding ham ti jong kahepoi na. Hinla Pakai vang kipah tei ding ahi. Ijeh inem itile ama nunga ministry a naha bol mama ahi ti kasei nom e. Muthimna toh suse dinga kahung ahi ti Pakai Jesu Christa in. Ajeh chu Pathen a hilou, kidoupi ding le kidintepi dinga, lhagao gal sat dinga Pathen in nang le kei jong idei soh kei u ahi ti kasei nom e. Hijeh chun igamsung uva hin, houbung sung, igamsung, insung uva hin, agilou pan, Satan in kichepna a, toi dan a hitia hi, uinou, inop nop a kichepna a, hitia hi kijut lele a, indeilou phat le, kenga kipe a pot tang kiti bang banga hi, agilou pan kichepna a inei gam ta chu houbung sung jong. Insung jong kichepna anei gam ahitai. Koi pang ding ham, nang nadin ngai ahi ti kasei ngai ahi. Kapeng thei ti jousen nadin ngai ahi, igal idou ngai ahi ti kasei nom ahi. Ahile hiche chu ipi ti dou ding u ham. Achaina ahi, 90% kasei chu, 100 lah a 90 chu kivenna ding ahi. Nadouna ding chu ipi ham. Sword of the Spirit ati hi na. Lhagao chemjam ati hi, hiche chemjam chu. Lhagao chemjam chu ipi ham, i Pakai Jesu Christa in, Luke bung 4na a, ni 40 ana ngolna a chu, Satan hung lhep a chu itobanga gal adou am. Hitin akisun e, ati chu kasei nom e, Pathen thu hi meichang sanga hat jo ahi ti kasei nom e. Mihing tahsa lungthim meichang in akaplih thei chu, natahsa bou kaplih thei chu, nalhagao kaplih thei hi ve ta. Nalungthim kaplih thei hi ve ta. Mihing hi physical body kinei ahi, soul kinei ahi, soul chu ipi ti sei diu ham, sappao a, i mind, will, emotions, intellect, personality, character, hiche ho jouse chu soul a jao ahi. Eipao a sei ding hile, i lungthim, i dei i ngai ho, i duthusam ho, will. Emotions iti le kipa theina, lhaset theina, lunghan theina, engset theina, noh theina. Hiti ho jouse hiche emotion jong chu soul a jao tha ahi. Chule nanun nakhan, na character, na morality, na intelligence, chihna thepna hetgilna, lunggil a gel theina ho, hiche ho jong chu i soul a jao kit ahi. Chule nangma personality dihtah, personality test, mi tampin, counselor hon, psychologist hon tampi abol jiuvin tu jingkah in identity thu kisei teng ahile. Ahinla, hiche ho jouse chu 100% a asuhkhah thei ji lou chu. Attempt vang aha bol uve Pathen jal in, alolhing tahtah tampi ume Pathen loupina dingin. Chule achaina chu lhagao ahi. Tahsa lungthim lhagao sunpai thei chu kasei nom hi, Pathen thuhing ahi ti kasei nom e. Khel la la neipoi Pathen in. Hiche Pathen thuhing hin itobanga gilou hen lang chonse pen hijongle khel la la neilou ahi ti kasei nom e. Ahinla natahsan ngam am? Natahsan le a price napeh ding jong vang um ngai. Khel la la neilou ahi, ajeh chu Bible chang in asei chu. The word of God is living and active, ati chu na. Sharper than any two-edged sword that can pierce through the divisions of the soul and the spirit, ati hi na. Of every single joints and even to the bone marrow, ati. Discerning every thoughts and every mind, ati kit nalai. Hichu chun ipi seinom ham eipao a, Hebrew bung 4 chang 12 in chuchu sei, Pathen thu hi hing jing, natong jing ahi ti aseina pa chu hi. Phatseh in natong e, ahing jing e. Nang hinkho atoh lou vanga vannoi a koihem khat hinkho atoh jing chu. Damlou khat jong chu suhdam ahi. Sochatna ngaicha khat jong chu phatseh ahi. Pathen thu Genesis a pat a Revelation hin mihing vannoi leiset hinkho a hin na atoh, atoh jing chu. Manglam a houpi jong um chu. Lhagao a houpi jong um chu. Thutah a houpi jong um chu. Alhacha thu a houpi jong um chu. Mun tampi a hi, hiche thuhing jouse hi mo um ngailou chu. Na toh toh jing chu hiche thuhing hin. Hinla tunia hi, hemto chemjam sanga hemjo ati pa ipi seina ham? Lhagao galdo dan ihet themna diuva khat kasei nom e, illustration. Hiche two-edged sword ati pa hi, hemto chemjam ati pa hi Greek pao a phatah a isim a hile, spoken twice ati chu. Veini kisei ahi, Pathen in alhacha ho, amite ho. Bu 66 hi, author hi, human author hi, 40 amang e ti chu. Bible chang in, na i Bible uvin. Mi 40 in asut chu. Pathen in ana seisa chu, ahem ahi, hiche lang hi Pathen in aseisa in koi ute o. Ana seisa, guilhung dinga, natong dinga ana seipa, Pathen in ana sei chu, mihing, Pathen lhagao a kon ana sutsa hon ana sun tauve. Tunia hi tahsan a nangin nasei a nasim phong teng ahile, agilou pa chu kithal se leu ding ahi ti kasei nom e. Lhagao gilou chu Nazareth Jesu min in pot in nati le pot ding ahi. Ajeh chu Bible chang tampi in asei chu. Ajou le in sei nalai diu ahi na. Hiche ho jouse chu, ele ahin sei chu, hiche langa ahin sei pa chu, langa nang nasei a tahsan a nasim phong teng ahile, lhagao gilou engse hon, Bible chang kisim dan teng le peng a na, ajat jat um jong tampi kamu chu. I Bible hi Bible maimai in koi hita, kasei nom chu. Lhagao gilou kau hen nang doi a kibol ho jong le, a-oi lah a hi koi a i thamsah le peng leu mi tampi kamu chu. Hing ahi ti kasei nom e. Natoh ahi. Lui hilou pi chu. Nisa jong kum asang sang a billions of years hinte tia, ipi ham scientist tampi in asei vang a, nisa jong sa cheh cheh chu na. Pathen thu jong alui e ti ta. Na hatoh cheh cheh chu. I gamsung uva jong Pathen in itobang a natong ding a idei uvam. Na hatoh cheh cheh ahi ti kasei nom e. Nisa jong akum atam cheh cheh le, sa cheh, sa cheh, sa cheh jeng ahi. Hijeh chun Pathen thu hing jong kum atam chan a, aseipa in hung guilhung tam cheh cheh ahi ti kasei nom e. Ahinla natahsan, itahsan ngai ahi. Hijeh chun koi langa napan ding ham tujan a hi. Seinom tampi um in hijongle, kan seiman dem, seiman lou dem kahepon, phat kan la sao tan. Ipi jongle. Thusei chom ho anunnom ahi ti jiuvin hijongle, anunnom lou hijong lang khoh deh poi, Pakai a dinga nunnom kahile, apha hi jeng intin. Phat neipeh kit jongle pha intin, neipeh lou jongle Pathen kathangvah thotho ding intin. Ipi jongle, Pathen in, tahsanna, believers authority, tahsan chate Pathen in thahatna le thilbol theina bol dinga eipeh uva Bible chang bou hin sim lhang kating, ajih nom nom in nakijih tauvin nang asim uvin ti Pakai mina kahin sei nom ahi. Matthew bung 28 chang 16 a hin, Pakai Jesu Christan hitin asei e, Van le leiya thaneina jouse, thilbol theina jouse keima eikipeh u ahi. Hijeh chun keima eitahsan a, kanung hin jui jouse, cheuvin lang vannoiya seijui in asolna ahi, Jesu Christan. Pa in, van le leiya thaneina jouse eikipeh ahin, hijeh chun nanghon eitahsan jouse cheuvin lang seijui ati hi, keima bol ho jouse gabol uvin tina a, athahatna puma eisol u ahi ti hi, lhagao gal idouna diuva i authority u ihet ngai e ti chu khatna kahin sim nom intin. Luke bung 10 chang 10 le, Luke bung 10 sung hi, abona sim thei hin hinla, verse 1 a pat a 21 chan lang isim ahile, seijui 72 tia sei jong umin, 70 tia sei jong umin hijongle, ni ni a asol hi Pakai Jesu Christa in. Hiche hi Pentecost day masang ahi. Seijui 12 jong hi khalou ahi. Ihet diuva chu. 72. Translation chom a hin 70 tina jong umin a. Mi 70 tina jong 72 atina jong umin kasei nom chu. Pakai Jesu Christa in kipana thupha gahil lhang le ding, achena ding mun jouse a hi ana gasol masat chu mi ho hi. 72 ho hi, ni ni a asol a. Hitia chu gacheuvin, lhagao gilou engse ho jong anodoh uvin, kipana thupha asei uvin, lhagao gilou jong Nazareth Jesu mina anodoh uva ahile, kolphe banga alhuh kamu e, tia ahung kile lang uva hiche 72 ho hin report agapeh u le Pakai Jesu Christan ipi tin adonbut am? Henge kin jong kamu e, lhagao gilou ho, lhagao boh ho, keima mina nanodoh uva kathu, nathu thu anun chu keima mina kin jong kamu e. Kolphe banga lhuh kin jong kamu e, ati Jesu Christan testify, proof abol kit e ti kasei nom e. Ajeh chu hiho lah a hi, ajat jat theology jong hi pom uvin ipi chu hijongle, hiche hi Bible in asei pa bou kahin sei ahi o. Ajeh chu denomination in achom chom in doctrine ipom dan in challenge bol go kahi pon, Bible in asei katahsan, Bible in asei pa, itoh diu ibol diu kasei nom jeh a kahin sei. Hijeh chun, hiche Bible chang hon asei, Mark bung 16 chang 14 a pat 19 na hin ipi sei am? Atia le nangho cheuvin vannoi lamkim a, kipana thupha gahil lhang leuvin, ati chu. Koi hijongle, alunghei a, atahsan a chu baptize bol uvin, sochatna huhhingna chang ding ahi. Koi hijongle atahsan lou a, Pathen thu kisei chu anol a aum a, atahsan lou um a le, tonsot a themmo chang ding ahi ti kit e. Aban aban in asei in, cheuvin lang koi hijongle, atahsan jouse chunga hiche tobang melchihna hon ajui ding ahi. Keima mina lhagao boh hon anodoh ding u ahi. Paothah, paothah ham ding ahi. Gul hihen lang poison hijongle, don jongle imacha tilou ding ahi. Adamlou chunga khut ngam hen lang taona mang le dam ding ahi ati hi na. Hiche ho hi Jesu Christan ama nungjuite dinga thahatna, believers authority eipeh u ahi ti kasei nom e. Chua hi, hiche hi teitei ding ti condition umlou pi. Pastor evangelist hi teitei ding ti umlou pi. Jesu Christa nungjui jousen itahsanna common faith kati nom e. Common a apeh general gift tobang ahi, by faith a natahsan a le Jesu Christa in hiche adouna apa chu. Nang le kei in jong, mi tampi kahet tampi um e kin jong na. Pastor evangelist hi dehlou pi, missionary hilou pi. Nurse a panga, doctor hi a, ajat jat a corporate na natong a. Hiche ho tobang Pathen in nasatah tah a aman tampi kin jong kamu a kahet a kasei ahi o. Hiche ho tobang hi, eiho lah a jong tam le pha mama ding ahi, Pathen lenggam hi machal mama ding ahi ti kasei nom e. Igam uvin angaichat mama ahi ti kasei nom e. Nang le kei jong Pathen in mang nom e. John bung 14 chang 12 na hitin asei in, Pakai Jesu Christan hitin asei. Tahbeh monga kaseipeh nahiuve. Koi hijongle keima eitahsan a chun kathilbol jouse abol ding. Hisanga loupi jong abol cheh ding, ipi ding atia. Kapa Pathen loupina ding, ijeh inem itile Pa koma keima che ding kahitai ti kit chu. Verily, verily, I tell unto you, If you believe me, you will do the things I do, and greater things than this, so that my Father in heaven will be glorified in all those doings, because I'm going to the Father. Pakai Jesu Christan ama sanga, ama bol sanga ha bol dinga Jesu nung ijui nauva hin aman jong mi asuhdam chu. Ahile khuti le Jesu nung ijui nauva damlou jong sudam dinga jong Pathen in adei u ahi ti jong chu kicheh lou ham na. Hilou ham? Ahile lungkham jong chu lungmonna nei theina dinga taona jong iman u chu. Ahile eiho hin, ahile healing ho hi tahsan lou ham ti ahile Sunday niseh le hin adamlou kitaopi kit ve to. Taona iman jiu chu na. Iman jing u lou vang. Ahile ipi bola chu chu tahsan chaten ibol diu ahi kiti le nomlou kium kit ve ta. Eiho le eiho kikal jiu chu. Eiho le eiho kikal u chu. Hilou ham? Langa damna dinga kitao thotho ahivanga chu katahsan poi kiti kit thotho. Jesu nung kajui ati kit le Jesu Christa teaching ho hi study ibol lou ham le kahet kit ahi na. Boi uma um Jesu nungjuite ihiuve. Ahile Lhagao Theng thilpeh jong kasei nom hin jongle seida tang hichan dinga tang kating na. Lhagao Theng thilpeh ho jong hi mi pengthah jouse hi chomlam in summary tabang hin seiyin kating. Ajeh chu Lhagao gal idou nauva hi na. Pathen in ahi a Lhagao gal ikivon diu adei e. Anina in thahatna. Ama thahatna eipeuve. Athumna in Lhagao Theng thilpeh ho hi mi pengthah jouse gift kipelou khatcha aumpoi ti hi Bible chang jong asei ahi. Gift ho, 19 gift kiseina hi asim nom um uva ahile Rom bung 12 jong ana sim uvin lang. First Corinth bung 12 sung jong ana sim kit uvin lang. Ephesi bung 4 ana sim uvin lang. First Peter bung 4 jong ana sim ute. Hin thah sei nge. Rom bung 12. Hiche lai ahi gift of encouragement, tilkhouna. Gift of giving. Thilpeh lampang hi Lhagao Theng thilpeh ahi ti jong kasei nom ahi. Athumna hi gift of leadership. Vaihom them theina. Hiche jong hi spiritual gift ahi e. Lhagao Theng thilpeh ahi. Gift of mercy. Mi ngailutna khotona. Hiche ho jong hi Lhagao Theng thilpeh ahi ti i Bible chang uvin asei ahi. I Bible uvin. Gift of prophecy. Lhagao a, gao a thusei theina, prophetic gift. Hiche ho jong hi Lhagao Theng thilpeh ahi ti. Gift of service. Koi hijongle seba bol a, natoh thil bol a. Hiche jong hi spiritual gift ahi ati hi houbung sunga man ding ati chu. Houbung sunga man ding ahi. Gift of teaching, thuhil lama, hiche jong chu spiritual gift ahi. First Corinth bung 12 na, gift of administration jong avel in asei kit in. Vaihom them theina. Gift of discernment. Discernment ti hi Lhagao aboh le atheng adih hetthem theina, hetkhen theina, hiche jong hi Lhagao Theng thilpeh ahi. Chule gift of healing. Pathen loupina dinga Lhagao Theng natoh a kona ana adamlou damna ding. Gift of interpretation of tongues, ahilouleh languages. Lhagao pam kampao a, akiseidoh henlang aledohna ho hijongle hiche ho jong chu ajao kit in. Chule wisdom, sihna, gift of wisdom jong ajao kit in. Gift of solchah hina jong ajaovin, tahsanna, gift of faith jong aumin. Gift of helping, mi kithopina, gift of knowledge. Het le chihna dimset hiche jong chu spiritual gift ahi ati kit ahi e. Chule gift of miracles, teaching jong asei in First Corinth bung 12 na hin. Ephesi bung 4 na hin, nga asei in, solchah hina, apostle hina, evangelist hina, pastor hina, ahilouleh prophet hina, ahilouleh mihil, jilkung hina, hiche ho jong ape in, First Peter bung 4 na hin, serving to teaching. Mi a dinga, mi kithopi, mi gapanpi, hiche ho jong hi spiritual gift ahi. Kasei nom chu eiho lah a hi, Lhagao Theng thilpeh a kila loupi chu ahi. Ahile Lhagao Theng thilpeh hi koi a dinga ham? Houbung sunga man ding ati. Khat le khat kipanpi tona ding. Khat le khat ga tampi sodohna ding. Khat le khat kipuihoina ding. Pathen loupi kiphonna dinga Lhagao Theng thilpeh kipe hi bou hin. Eima le eima sum holna ding ati hi poi, minthanna ding ati hi poi, kiletsahna ding ahi ti, ati kha poi, kihoithosahna ding ahi ti kha poi. Khat le khat edification na. Khat le khat edify kibolna ding, kithona ding, kitilkhouna ding, kipanpi tona ding, Pathen loupi phonna dinga kipe ahi ti kasei nom ahi. Pathen in, lhagao gal do dingin, insunga, minu nang napan lou le koi pang ding ham. Mipa nang napan lou le koi pang ding ham. Khangthah te ho, ithahat lai uva, ichih nau, ithet nau, ibol thei nau. Pakai a dinga, ipan lou uva, lhagao gal ido le koi in eidopi diu ham. Nang le kei kin ahi ti kasei nom e. Muthim gam, agilou pa nang achalbe sah sah got jenge. Hinla Pakai lenggam chalbe sahna dingin Pakai in nang le kei eimang nom e. Hijeh chun, hiche ho hi tahsan pumin Pakai minin pangkhom ute. Pathen in thuhing seidoh nei bonchauva dingin phattheiboh hen lang, kei phat chan chu hitan kapai.